Okey, sekarang ni saya tak faham. Memang salah kita nak pakai bahasa Indonesia. Beli orang bukan Melayu tak boleh cakap Melayu dengan baik. Dia juga nak jadikan bahasa Melayu sebagai bahasa ASEAN. Inilah dia satu-satunya bangsa yang pelik dan tak ada arah tuju. Kenapa orang Malaysia suka ngomong bahasa Indonesia? Pertama, bahasa Indonesia tu mudah untuk dipahami dan gampang itu berinteraksi dengan orang lain tuh gampang. Misalnya kita keluar negara juga, turis kita tuh bakalan ngomong bahasa Indonesia, nggak ngomong bahasa Melayu. Halo Historical, kembali lagi di channel Historical, para kaum pembinasan jadi karena sudah dan santuy. Kali ini saya akan mereaksi sebuah video yang dimana masyarakat pemuda Malaysia ya menggandrungi bahasa Indonesia. Seperti apa? Mari kita saksikan video reaksi. Jangan lupa subscribe, tembuskan 10.000. Langsung ke videonya. Okey, sekarang ni saya tak faham. Memang salah kita nak pakai bahasa Indonesia. Oh, kalau macam tu tak apalah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, kembali bersama dengan kami di channel ini. Oke, di video kali ini kami masih membahas tentang seputar bahasa Indonesia yang mana saat ini sedang digandrungi oleh kaum muda ataupun generasi milenial negara jiran Malaysia. Hal ini bukan hanya pepesan kosong belaka, namun sebuah survei yang dilakukan oleh warga negara Malaysia sendiri dan juga bukti-bukti dari cuitan ataupun video-video dari netizen Malaysia sendiri. Bila pergi ke Indonesia, dia cakap dalam bahasa Indonesia. Bila orang Indonesia datang ke Malaysia, dia tukar kepada dialek Indonesia pula. Lepas tu beli orang bukan Melayu tak boleh cakap Melayu dengan baik. Dia juga nak jadikan bahasa Melayu sebagai bahasa ASEAN. Inilah dia satu-satunya bangsa yang pelik dan tak ada arah tuju. Bangsa apakah itu? Kenapa orang Malaysia suka ngomong bahasa Indonesia? Pertama, bahasa Indonesia tuh mudah untuk dipahami dan gampang itu berinteraksi dengan orang lain tuh gampang. Misalnya kita keluar negara juga, turis kita tuh bakalan ngomong bahasa Indonesia, nggak ngomong bahasa Melayu gitu. Dan kedua, aku terpengaruh dengan sinetron, jadi aku bisa ngomong bahasa Indonesia karena sinetron. Dan kenapa aku suka ngomong bahasa Indonesia? Karena ketularan sama sinetron itu. Oh my god! Wow! Assalamualaikum dan salam sejahtera saya ucapkan kepada ahli panel dan hadirin yang dikasihi. Bagaimanakah TikTok boleh menjadi medium penyebaran bahasa Indonesia dalam kalangan masyarakat kita? Mohon penjelasan. Terima kasih atas soalan yang sungguh bernas, Saudari Nisa. Tapi sebelum saya menerangkan bagaimana TikTok ini boleh menjadi medium penyebaran bahasa, izinkan saya untuk terangkan serba sedikit tentang apa itu penyebaran bahasa. Jadi berbalik semula pada soalan iaitu bagaimana TikTok ini boleh menjadi satu medium penyebaran bahasa Indonesia kepada masyarakat di Malaysia, terutama dalam golongan pelajar. TikTok ini merupakan media sosial yang mempamerkan video-video pendek daripada data yang dikumpulkan. Kalau boleh kita lihat pada skrin, telah ditunjukkan seramai 58.1% responden kita, iaitu daripada 105 orang pelajar Universiti Malaya telah memilih TikTok sebagai media sosial, aplikasi media sosial yang utama yang mampu menyebarkan pengaruh bahasa Indonesia dalam masyarakat tempatan. Seperti yang anda semua tahu, YouTube merupakan satu medium atau aplikasi yang membolehkan seseorang itu untuk menonton video yang berdurasi panjang. Dan selalunya video-video yang berdurasi panjang ini adalah dalam bentuk filem ataupun drama-drama yang berseries. Jadi kalau kita lihat masyarakat di Malaysia, terutama sekali pelajar Universiti Malaya, selalunya dalam YouTube ni mereka akan menonton sinetron yang biasanya
episodnya lebih kurang 100 episod. Selain itu, melalui YouTube juga, mereka juga boleh mendengar kompilasi lagu Indonesia yang popular. Oleh itu, pada pendapat saya, itulah merupakan satu alasan yang mana pendedahan yang lama atau panjang itu menyebabkan tersebarnya bahasa Indonesia. Okey, baik. Terima kasih kepada Saudari Nisa. Jadi, pandangan saya, muzik atau lagu dapat menjadi faktor kepada penyebaran bahasa Indonesia dalam kalangan pelajar Universiti Malaya kerana kebanyakan lagu Indonesia ini menggunakan bait-bait lirik yang dihasilkan secara jujur dan tulus daripada hati kemudian terus disampaikan melalui sesebuah lagu. Secara umumnya, golongan influencer ini adalah golongan yang berpengaruh dan mampu untuk menyebarkan pengaruh bahasa mereka dalam kalangan pelajar di Universiti Malaya. Apa sahaja yang dilakukan oleh golongan influencer ini akan diikut-ikut dan pelajar juga akan terikut-ikut dengan apa sahaja yang mereka lakukan. Hal ini termasuklah dari aspek bahasa. Golongan pelajar, terutama pelajar Universiti Malaya, senang terikut dengan aspek bahasa yang dituturkan oleh influencer ini. Benda-benda tular atau trend baru di media sosial sering bermula dari Indonesia. Seperti yang kita tahu, drama Indonesia ini memang daripada dulu lagi telah banyak disiarkan di siaran TV di Malaysia. Malah sejak beberapa tahun yang lepas, Astro sendiri telah menyediakan satu saluran khas untuk rancangan televisyen dari Indonesia saja. Jadi kalau sesiapa yang meminati drama Indonesia, mereka boleh membeli saluran tersebut untuk menonton drama-drama khas daripada Indonesia. Kita ni dibesarkan dengan drama dan sinetron daripada negara jiran. Mungkin bukan semua, tapi saya pasti ramai yang menonton drama-drama Indonesia sewaktu mereka kecil. Nah, terlepas dari hal tersebut, ekspansi bahasa Indonesia ke negara jiran dapat dikatakan ada peran penting dari media sosial, filem ataupun sinetron dan juga melalui lagu-lagu dari Indonesia. Kemudian ada juga kreativitas dari konten kreator ataupun influencer Indonesia yang memviralkan konten-konten media dari Indonesia, sebagaimana yang diakui oleh netizen negara jiran sendiri. Dan di pihak lain ada juga peran tenaga kerja Indonesia, sehingga hal ini akhirnya membuat resah orang tua maupun pemerhati bahasa Melayu di negara jiran. Anak buah saya, 2 orang terpengaruh sama YouTuber Indonesia. Diorang ni tiada bapak dari kecil. Jadi beginilah ini ceritanya. Disuruhnya emak diorang berlaki baru. Cari laki Indonesia mesti diorang bilang. Bertuah punya budak. Dia mahu bapa barunya orang Indonesia. Serius lagi anak-anak, senang betul diorang minta-minta macam minta ayam goreng. Astaga, kenapa anak-anak sekarang? Yang main dah udah. Anak buah saya 2 orang terpengaruh sama YouTuber Indonesia. Di mana bermulanya bahasa Indonesia? Sama YouTuber Indonesia. Siapa yang suka Indonesia? Mak dia kan anak dia. Sebenarnya mak dia kan anak dia yang suka Indonesia. Nampak gayanya mak ni hari-hari tengok sinetron ni.
Ya, meskipun ada reaksi sebagai ekspresi kegelisahan dari orang tua di negara jiran, namun seiring perkembangan teknologi informasi dan perkembangan media-media, maka ada kemudahan proses ekspansi bahasa Indonesia ke negara jiran, dan hal ini secara tidak langsung terjadi dengan sendirinya. Kemudian dengan ditetapkannya bahasa Indonesia sebagai bahasa resmi UNESCO, maka secara perlahan akan menambah jumlah penutur bahasa Indonesia di luar negeri. Teman-teman, videonya silahkan tonton di video sumber, jangan lupa subscribe. Oh ya, jangan lupa juga berlangganan. Terima kasih, bye bye.